şeydeki. Bodrum'da horlama cinayeti. Muğla'nın Bodrum ilçesinde bir sitede güvenlik görevlisi olarak çalışan Muzaffer E, aynı lojmanda kaldığı ve kendisini horladığı için uyaran iş arkadaşı 29 yaşındaki Kenan Maralı uykusunda defalarca bıçaklayarak öldürdü. Olay Yalıkavak Mahallesi Filipper sokakta meydana geldi. Bir rezidansta güvenlik görevlisi olarak çalışan Muzaffer E ile aynı lojmanda kalan mesai arkadaşı Kenan Maral arasında horlama meselesi yüzünden tartışma başladı. İkili arasında başlayan husumet sonrası şefleri tarafından uykusunda horladığı ifade edilen Muzaffer E ile Kenan Maral'ın vardiyaları değiştirildi. Gece vardiyasında nöbet tutan Muzaffer E, sabaha karşı nöbetini bırakıp lojmanda uyuyan ve kendisini horladığı için uyaran Maral'ı uykusunda ekmek bıçağıyla 20 yerinden bıçakladı. Muzaffer E mesai arkadaşını defalarca bıçakladıktan sonra durumu emniyet güçlerine ihbar etti. İhbarın ardından olay yerine gelen 112 acil sağlık ekibi Kenan Maral'ın yaşamını yitirdiğini tespit etti. Eşinden de boşanma aşamasında olduğu ve psikolojik sorunlara bulunduğu öğrenilen Muzaffer E gözaltına alındı. Kenan Maral'ın cenazesi yapılan incelemenin ardından otopsi için Muğla Adli Tıp Kurumu'na gönderildi.